šalje knjigu Šapcu bijelome, a na ruke pobratimu svome, vojevodi Lazarević Luki. Na tešku sam pobratime muku, Loznicu su Turci opkolili, a mi smo se u grad zatvorili. 6 čela s Turcima bijemo, no izdržat više ne možemo, niti turskoj sili odoljeti. Loznicu će Turci zauzeti, pa pomagaj veliki Srbine, ej da gonimo Turke preko Drine. Nemoj više čekati ni časa, zakasniš li nama nema spasa. Kad je Luka knjigu proučio, po Šapcu je glasnike spremio, po svoj mačvi svo po Cerini, po Lešnici po Posavini, i sazvao Srbe viđenije, ej na Loznicu da krenu što prije. Ej, najbolji se skupljahu junaci, vijore se krstaši varjaci, srpska vojska za boja se sprema, samo zmaja odmoćaja nema, a da Čupić nije volio, boj krvavi ne bi propustio, za svo blago što Turci imaju, ej ne bi Stojan ostao u noćaju. Ej, koga nema, bez njega se mora. Svanu rujna sa istoka zora, teče Drina mutna i krvava, Luka vojsi zadatke izdava. Ko će kuda i na koju stranu, da svom silom Turci se napadnu, knez Simeon sa istočne strane, da udari složno na dušmane, ni za Štiru ni za vodu studenu. Prethodnice odmah neka krenu, a neka Katić krene jedinice i udari poljem od Lipnice. A Zbučeva Vulju vaša zeko, odavno je tu priliku čekao, pa nek složno na Turke razmane. A vojvoda Turko i Srdane, sve drumove da dobro zatvore. Sad braćo, juriš na zlotvore. Svom silinom ja ću udariti, žena je veća klanica će biti, sa zapada pokraj vode Drine, za kršćasni ko da nas pogine. Svijet neće dok srpstva postoji, a sad u
sve trojice, slomit ćemo Turke kod Loznice. Luka vojsci naredbu izade, no šta Srbi u Loznici rade. Anti teške dobijale muke, Miloš pita zašto nema luke, a Milosav gleda put Runjana, ej kad će stići pomoć obećano. Iako su snage im pri kraju, žestok otpor Turcima prizdaju, taman oni u riječi više, ej dok na Turke Srbi navališe, udariše se nekoliko strana, ej strašnog ali boja. Udario junak na junaka, sijevaju plameni handžari, a pucaju bistri džeferdari, kad ti vrište britke sablje zveče, a junaci podranama ječe. Stoji je kao vojnik topova, ne štedi se praha ni olova. Zemlja drhti, tresu se nebesa, ej sud gomile ljudskoga su mesa. Lete turske glave ko sražnjeva, sa svih strana grmi i sijeva. Uzaludu Turci alakaju, na Drinu ih Srbi potiskaju i nagone u mutnu rijeku. Srpske sablje komunje sijeku, što propusti Anta Bogićević, dočekuje Luka Lazarević, što po srcu Milošu umače, Bulju baš i Zeku ne promače. Tu se junak srpski ne zateče, koji tursku glavu ne posjeće. Drina voda ne traži teptera, nego teče mutna i krvava, ali paša u pamet se stade. Vidje porazi bježati stade, zaboravi šta je govorio izvornika kad je polazio, da će uzet ključe od Loznice i pohvete srpske poglavice, ali ne bi ko što paša kaza, novu teče crnoga obraza, da se hvali paši kukavici. Ej, kako mu je bilo